datang nawadaan diuli nan mun apot an buhi nabukalan diugali agawi dan diumili pangipabunan hibale pangitanoman hipage pangitanoman nila kung mambo aliguyod ta ipot man lagi man pait nan tutut na yun adi miyaman malagi man dakol day nangay aywan adita ubay-bayan adita upalubusan hantun boblen nun hituan wada edi emamlo adita uipaplo ehiyay ay taulo ot maphon maid mamlo dan namin di makan pagnuwahin mawamaya mabuti panganan galing bagat to kung pinilitihan ang paktiw na eh ay buwet o kada buwet ay nanglaban mo ay dua yung yaman ang ngamal diba may nginin jadi na tuwa ayo hanan uwah ta mana uwah may impanan mo atau di dito na Adito ali aton hinan mangan nganun ay mag-agagan undang bumtik nan makan. Hay an ay ipipod an mangan. Ot nabukta wahnan dako undawah mamloh hinan ano. Adi aton hinate nalawa umpo imbaga adwanin di. O hiya bodam-damanan aton. Nun ko ya tinaman makilog taya. Di aton hinate nalawa. ay batugon tayo ate makirog tamo tigtigon tuwarin eta imian ya tigtigon di aton dah nanun hituan da inyon no di aton man an hiya mayo ya maid man atin tene malpah tu ten makan uunga ya donglan yun na ibaga aligo yun ya ume ata intigon na mungunuh di hina ana payo tuhi ongal banako na Ati kam na munguno ta ipapto da ipod da nang unuon da tadi da bolong-bolong mon hama ay podol nuan ya may hadi nan pastuto ta bilangon yo tinigo yo ate idat yo nan binoklan na numpapto hidi ya duani an bulan ama Hamadiyo ana makat nang unuyo hituwen tamuan ya hituwen na ana eko madangyanan ana taut udman yuna ana ginao to Hamadiyo ana mungunu kianan donglon yu pe man nan alyon amayu te nipto hinay Ihipun hinan mun gawa maidahan hainana tuloy-tuloy indana maitopom na nalpuwa Tinawang itu ini aboh na tauna niya. Ipah mo ini aboh di na tauna.
ituloy bunubunite mapodirigasyoni gagayum ya iiba dan ageyu inilah ang taon ang tundolaya wadani pa inila bata dogon di balik tawaan mapnu page tunbantay anya Tayo ang binabay. Lintang yu na bon kabutan yu ya me ayu di nan waktu na. Tahidi ayu kabutan buah di nan han tayo di. Ya hean mun tapap basina. Ya wai me di nan wai haan payo di. Ta em kabutan na an manong na. Tap tengol yu tun imbaga ida yu. Hana ta tigo an natamuan hituan namin. Ihu kailangan hapul ilingotan Mali tu unga ta tikon ta unan luta tau ta udum algo am malakaya an hi amayu ya tentu duo nanu pogganan yu aliguyun ya hitu bortanom manipud hitu ingana di alimuhan di algo bagim hinae tikom nanu pogganan yu nan wael dulnuan itu bagim an nangapit himuyad na ingana di na tuluan di algo ya ini dummo na ana halun hidi bulud na ng baka. Ama. At tikon yun ang pagpagkanan nyo. Hindi en muyong ya godwon yun hinagi. Te mahapol yun kayo. Yan ang ketayo niyo boh diyan muyong tao. Ama, nangainan lityang an asawi metin na awada. Oh hiya peman. Mahapol an hituwe an poto mun awadan dilit yang ya godwon yun pun hinagi tangan ne pulobong na ng payo na. Dan haon yang ada hinan litiang apa don anu di pangipawan hinan litiang taala konat umihdi muna pohdon Aton yudi. Pamanat tunudu meh algo ya waktu inamin ungan ni anpai. Oh, yang batagwa ni ani amayu taon di donglon yu. Aton yudi ni hinagi. Taudum hi algo ya mait atau hagumalat hi pun hanuan. Pagka tinae mo tayo tinigot uhanan tinudun amayo, yung meto tayo ito mga tetenawa di ano maagang. Oh, puntang tangulog ta nihangan nandita. Oh, Linam. Kumusta na ngayon ang baka? Mapod, ma'am, at matagpuat siya. Naklumnat ohan an ohan or masikog kita tuwa. Mapod. Wala ko na ohan masikog tuwa ha. Oh, luwa na Mariam, ngumton ahi cakor ahin. Mahapor si cakor ahin. Ay, damay mo hahin. It apa? Minum-minum pun marhin. Ay ipatong ahi umam ta. Penhod na incap na ohan. At kinalawah di sta at hinana yan. Kakaroon imali ya matigo ya mapod ka ng baka ya di makod ha. Wahna capay cucum na ji. Wah di dapay wahar na. Oh. Oh, adi amadana kan ta umela yung puka iama adi. Si apu mungot ta. Adi kakak inilaunan alin ni di makod ha. Pidat nah dia. Oh.
Jika ide apurado, dini yaran apurado at si mapot. Kimit na lawah na ninom-nom mo. Panan mapkohan an pupay. Ya. Cuculi. Chuli. Ah, tinigo hindi. Talagang mapod hijin bubay. Gusto. At temet kaya ma. Mari. Oh, Roger, kumusta? Pakot. Ay, mar mo ahin. Ote. Bari ito pa an shampoo te. Ito yata Takor pa. maahinam. Oo. Kali na maamong at tigo no ano yung pinadakaw da. Talagang dakaw da. Oo. Sino pak na yan. Baliya. Okay. Marsa, data. Ay. Tahiton to inuman tao. Ay, ada ko na eh. Taga, uminom ba? Anak, kaya tu ya, aton itu mun iwa ya, min hai bagan di iba anta tabun dita. Nulen ule uthadi hanglat na. Ade, idi Itu gun mo nan. Amo noon wai nayagan da mi ng timpun di atina. Penen hianum penen ibaga nan iwain adi higanan tamu na. Tanan inum na boya mahogok. Kapag di Panginuman di ba? Ya dia ibaga nan iwayo. Natan ay dunuan hidi rin mga mangali. At ayagan to't mark ni ino. ah, wai hakadangan niya bay amot tadi tu mga niya. An mayagan ta ngaya. Ay dunuan, iwan hito tatestuhan na. Iniwan tayo ulit tao man hiwang alante, manarwan tayo mapuyana. Ito tayo makungahan to niniwan ng bayan. Maiwan ito. Ma, ta napahihita, hito munhian hindan. Ma! Nakta. Ah, mahot kumari man. Oh, tuwid eh, nayaga. Di ba daw minum to teman adwani mo kuya ulit taon. Ito pinaddikin. Aga. Tama me, mahong mo man. Ay, ma. Umbuna. Talaga tayo mahong tayo. Maninara na ano ya ginaya ng binugo. Tama me, tawa ka pa ngayon nunod ang mga piwon. Iba. Kaya di nang binubuat pa iyam nada. Wah di onong dinadili. Ah, tako. At ato na namun iwa yung may manhapa mahiwan di bandita. Mapod na yan. Nakta. Tawa ita. Ay no niwo nininat mo ito. Tuwe yan. Model adim od na hanan. Aga. Kaya aga tetin nagagamit wanin diyan minino mami ano te yan mawi. Makota pinagtihuten dayon amo noon. Oh. Aton nangihitan ni aton buhay ya. Munali o titan tamam teren. Apa ipo ay at ndamago ya. Agata. Kaya minuman na yan. Ay umbuna ito. Andam. Indani Umbuna. Ay numo to tanda waktu mahana. Awa nimpere ya. Ay ano man an hiyahi na agawanan algo dia. Dan umayang hiya dia. Oh ya dakor pa itun inuman taon ni. Ewan dan na yung batangan. Ito do. Agam ta kaya umpun out. Umbuna naman ay. Pare pangaya. Umbuna ayo ta indani man di. Ano ka, mandakor na yan. Umbuna pa. Wa buhat hina inadi mo hatong bayan hindi tao miya. Ne. To agayam duluan ya den hay aran ama me kano pinanganan baka. Oh. Narpuan na diyan. Pinangan unayot na umalia. Mala unume wale yot na ayagan mitten. Ito tay baya. Oh tenan ane te pinapadi na tun himboto te an hitam dama.
Di ayagan nyo ito, inom man to. Ot, agamo ta, tan iminuma na yan, wala pangayam ni. Ipinuan pa minum bertakal nun. Devon hiya hiton tubo ya. Amo na. O yan, inayagan to uminom dila. Agay idat mo tamtama na. Idat mo ta, tamtaman. Idat mo tamtama na. O di, mayan ni. Mayaman pe Ikitang man. mo. Mayaman pe man di umayan na eh. Agay idat mo minum man. Ya alam minum. Amo na tawag ko ni. Uman wah nahan ng babae, uman habokong kadang yan, uman haon to alipinhod na. Nga mo tayo, hiya nito ang di matana. Way Hindi ko ang babae talion. Ada mama wa. Wada ang ginaya. Wada ang ginaya. Manuman. Ang ano, Ay mo. Adi umak na mo. Kayo tao mo. Amo na, asa? Awitam na yun Kayo. Kanta mo. Kayo. Mama. dali ay, dali. Ako, kaya hanan, dyan. Maot, mama. Dali eh. Mama. Timbayong, magtulungan na! Tasan! Mama, sama ka. Bukan. Wah na. Oh, ang tuwa. Mapetay tamo na ayam. Pangayan ta. O, conform eh. Tapi mo dardalanan, temidem betehat aton. Tama. Tapi mo na ayam ta. Wadi metlayangan na ibaga apene ah. Maneh dia. Na pstawa da. Yan pinay mari katayagan ta ito na ayam. Ah, teman. Nung anenan importante ni ibagam. Oh, basta wada. Bukan. Tuwe taon ang pagkaroon bukan ah. Tangan taon hindi munawit kami i buka ang ya. Hindi mo nan anaw ay tangan maghihiyain ko yun mumbukon haon. Ay, munim-imun ang samet. Adi ya metkit mo yun. Udara amah-mahan. Tigam buka ang anang nining ko mabiyak-biyak ka mo he ah. Magkaya po niluno ko ta ah. Bubiyak buka metang miya. Ay, mabiyak-biyak ka mo he ah. Tigo ya, oo, mali buka ang alis to. Ah, magtalin at sinuna hindi. Oo. Konnet kay di eh. Ti talagan inat udit eh. Tigo ya maawak ah.
At gusto. At maut mo tao meta ta itulod siya. Dahil nailangan po doon mahamahan yan muna. Ay, at umeta mo. Oo. Hinailang kay man iba kami ya. Mari tapay hito hinan tok-tok di bantay. Mabato. Sige, salamat. Wala liwet juga tuh. Apa niyo? Ano na ayam na. Amuna ni budno na himawangam ah. Ang peten imadat tewadan important ten awak mo mubangadat melang hibigat. Mana ato hitun tete umari tu tengah datun hitun bobre. Da ibet pai gam nen tu ah. Ani no ungatut ingkane rot da ida i pelang adua ni. Oo. Ah. Oh, ten mubalang ada hibigat. Ya pohdam ni ya den haon. Ma tak wan. Ibaga nan awada. Mai. Ani tak wan ibaga itu gaya pun tenaga mita nu tik-tik kawan. Jom ai di pinaglubong di binabayi nan syudad. An sisaksi dah. Itu yang gayum Talagang Yung pinaglubong dah. Itu yang syota. Manan sota. Tingam ignorante tan mo hanok tah Tuhan syota yamat na dain mong gayum. Ah. Tingam ai pinaglubong dah. Kamu pun Saksi dah. Gayum mo Atiki na. ka pay puhog dah. Maaf hutang talaga na binabahas dia. Nga pinhod mo enupe. Ya bigat ya makaka ya. Yali ah. Umeta. Jadi peta nom penian ya. Alam itu eta. Tinawagan na dumatong aji. Oo. Nangamo mo heta maginun jam mutah di. Adto na alayangan hinan palagan di bas. Ta magi bimagwa hiji ya, indo da hiji. Oh, tidi mai tonta. Wah dia mono umali ah. Oh, tidi na lang ya. Tendane mo maya. Oh. May mo bukan. Oh, Kita mo. oh. Mainan po napapitanan ni Juan. Ah, baga-bagan. Tugatok. Ah, mai, kalau na napintas ng gayo mo ah. Ah, napintas ano? Konsanet. Ya, tot. Alayahan eh. Ya. Dan indat natin na. Mapapod hantun boble an imme nun hituan dakol dimon aapo muten adia mapnen podoan patnaon nan aphod di udumboan boble hion nganne nan niyatana taon on nganne maa tetetun imeng leya abigabigat on hiyah tuwe anat aton hitun boble wamanin an maalinggo nan udumbo an boble nan aphod di udumbo an boble hion nganne nan niyatana taon on nganne maa. Out na ako dayon di ano to tao may ay payo ta itigon hanan an aniya mutamo. Arto man. Ina. Adi an ape ume. Oh. Umbun ani ang tawadan ibuga ida yun ama. Ah, ngane hanan e bola. Wada. Ama. Dan nawadan ibuga an nabuyak teya an ninanomnom o.
Kemudian aki imbag ka ida iyo. At wanita ya ibaga. Na mabuling kumaama ya dat munan portano. Ta podoan umay akehi udumbuan na buble. Nganun wa inom-nom mo iha tinanunga. Ngaday eh maon hiyo ha. Nung may panggip hibumaklaan unuhanan. Kinadang yan. Potentih tutual itu mahapul tutun nun hituan. Kadang pelayang doa imamaon. Omo ama manut hadia. Manuten imang leyak mo. Tun awadan tuh ya ng podo anu mego nanduman hawali. Tapat nao apego an linaon na uduman na maatinan dumang buble. Situe mo te ya. Ang imang leyak mo nan abigabigat hinaw waka. Bigabigat ton nuang. Ya na tamu abigabigat arlo tot mo te on. Magulo tot yun wakay honghong manuan-nuang. Yan ari mga apendini an ko hawali buble. Ay, hindi ta umanamot hanan iwam. Tapon hapitan tao. Tadi pamagyan imi Ay, adi damagya indatun an ungat. Med hitunan iwam imanamot ya munlili. Oya abuh na din ya adi boy pun nom-nom nan yanan ihot tao munom-nom apay. Manay oa mama on no tempihu teh tui pihu tao. Tia numpe moten na rio yan imang leya numpe tun abigabigat hinaon hanan wakah na yan luang hene minamangmang. Atau man adom ta manamot nan ibam. Itu pun hapitan. Oh ama. Tomamo ama. Ina. Namong mo mawit. Toman. Ibam yan imbabaleta. Tangan nuha tinah ni nom-nom na. Toman at tugin palubog tome. Tadi edam-dama. Yati ko yanaw awit. May iba nung butong. Tigon nan pohdonan aton. Tungdan adam itago-tago ta. Hahalipa munam di dah. Hahalipatam di aton dah. Taga. Ta umaya mo payo. Nangamo nga din di madhom manamutan to nama. Pakod ayo. Oh. Ano mo tayo ama basto mo tayo iba ya chat mo muna portano ta umaya mo tayo nakakama mo tayo on talaga ninom-nom mo mga o ama tombo mo tayo ayot nom-nom manay nan idami idat utenan na bingay mo. Te. Pepenan oha. Ne. Tengah-tengah ni umayan na ya. Tomboy. Ipaptok mo. Ama. Hanata umay hadi na munam amlong Akot madihiyat makilog. Hindi lang na itaton ha. Omo din no may aihan ng babae ni hapit mo. Jadi ako atog hibugan. Ya, ako dago ngan umaya. Hapit tayo. Oo. Ako dayo mo. Oo, toman. Ako dayo mo igwa. Toman. Maya, ako dayo ama. Ina.
Na tunan ane bugan. Hon awatun ngai hadom. He anin pene had te. Apay sugayam nenan anening ko na damag o an alanday mga ano hito bobleta o. Onim petaya tan ninom utwali tuwe an naboyag. An napodo amang taning nang le mote tuhi. An awadan tu. An toman apeta patnawi dum an hawaling buble. Ot nangay an nun hapitan tan alam hi adiya taynan Yan ang petinan na num mo toman atog na atog anun hapitan taya adim numon liwana atog te umaya mo ya di mo te mong bangat atto akod amo bugan tete ana umaya akod amo to Umaya tatawa. oh yanan na Wai atok hamang bagbagan ya inapulot mo ta munahawa ayo. Ya adia nom adia munum te mumbangad. Aligataya diebo matay nan umakiti ulu hiyon hiyay nomnomon mungane di mabalin yatuwe ababain naligat peman diebo matay nan Popodon mundane ipudong mipanom nome ya hiluan nanda kolanin ninati dina ditanduan naligataya diebo matay na Taon at tog mutahe ay nangein Antinay na nahitunong boblayan taong Nom matpahan taadiya linglingon Naligataya diebo matay na Nomone din lubanan inalam Mipanpanom din imbagaman namod mo Anadi at taytaynan muteyatan ibahon Manenin at tog nanenun bahulan Gote magahan bahan Unane popodonan hiyay minonomnom Mukod hiyapo Diyos san bumodang ihaon Pamabalinan maliwandaan Mabalin an maliwandaan
mo din ito, kamar panigan ng tamo. Tanong ko, ano na, kaya ako tapat na ako. Dato, gusto na ka na. Kumana na itong hatid ka. Sabi ang sinamuha. Meta. Jadi ang babae man ni Maria nito. Ito mo. Nabayagan mo ano kang ito. Bali di ang pasat wada. Tara. Dia mah dulu na bebelasang dah tu. Ewa ya bebelasang beberapa miatina. Baik. Oh. Hai. Hai. Makan apa mga talaga? Hey. Nito na rin din Africa dance. Ay, di ba tahan man ito pinino na to eh. Ya. Ben, hako inurubong na budak tayo. Magaling ka ang ng hakon inurubong at Mo dah situ ya rubong dat. Itu lang numpe pat patigo dah parit. magaling ko ka na ito inurubong ito. Pokok deh. Dengan dah ini rambut dah kostum. Alay. Kostum. Yan ang kostum niya. Ayah dan di guna guai. Ada budak tu guna injan yang budak tu. Ya kaya may makito ang ada. Ada emang anu. Fugau dance. Salah you. Kemudian luar dalam sampai binali. Ya tiap itu na uhabugan ya teh bubure. Oh deh tu kan. Walau ni amo pembukan. Kemudian di binali from Banawi. Dia mantap kan aku buntuk dan naik. Buat situ ya bukan. Ya, jadi kayak bukan ya. Pinanan pun nana. Oh, kanrogen na. Magtu ito ya daklak ko dah. Oh, buah aja. Tu yang salah saran di Maranao. Maranao dance. Dari Maranao. Itu part di Mindanao. Is Maranao dance tu Ya. Maranao dance from Mindanao. Kemudian buah di rubung. Samahan na yan ang imari at tutugatog ya ya timor hakim malatanag ya. Yan pwede mapunan naman naman. Ay, di binabahay tayo. Manimahan tayo di mo kanongan hituhi. Ay. Tingnan kaya pintas di binabahay. Mas kakalo naman itong tingnan hitong. Ay, bombon niya gihilaw. Ano piwan ito hunggapan hi. Mahdom mo. Ikmapan ito yung biyawon ta. Butterfly. Gaminan mo ano tanan at muna butterfly. Ay inila mo dako inila mo ne. Oh, siya na inila mo ano atuat main niyo. Yan ang adiya mamahag maggawid hibubure. Di tamahan. Hituwa mo tawag. Mana yung pwede madiya maggawid yung ganawa important din. Important din wala inawaan. Important din bubule yan ang nadiya ni. Pwede mato ka nagawid hibubure ya. Taman mo nang bubule tangayat to ni. Waktu ten amin. Ikaw buwan budaya nan.
Mga itutubong rat, hindi ka mamaskala. Dawa maskala miya di ba bre? Ay, inaana mo. Na ano na una tikon iduluan. Nilam itu yang salah di Bisaya. Ya. Sigam itu, takor di mabubuya tu duluan. Menok teman nang boleh tuan dia mandi buya ni di. Itu ya. Tanah yang dia situ tuh. Hiburan non anate punai ayaman ta. Takor mabubuya. Ang bobre yang eta muput-pudukan nang panang. Baik mana tu ni di. Bye. Ay, tika mana bawa sang deh. Bawa sang deh. Ya kemarin Wadah muka kantap itu. Dia main tuang kantap ni. Tiga menit. Tiga mendunuan. Itu ya, itu sudah ada yang mau beliin tuluan di binawai. Tingam ten dun wata. Dan umiah nang bubleta hibugan di ugang mo di. Kanan kayuhanan na naog kanan na itu. Mande man aton ni buble yan panghingalan dan amam. Yan ang mapod itu. Yan indak upiwanan ada sunni ayat umali anu peh tu. Ta mabalin an amtam buhan ti kinadangan mo. Yan hindak na nipay yawade umayanta. Dapat lang, yan ang dapat mangyari. Yan ang gusto ko. Okay ba, girls? Call! Okay. That's my girl. Dapat ganun ang mangyari. Para sumaya naman kami kahit minsan lang. Diba? Okay, call kami dyan. Sige. Basta, bahala kayo, ha? Oo, kaming treat. O, sige. Walang problema dyan. Okay ba, girls? Call tayo? Okay! Sige. Call tayo. Anak, terima kasih na dimeta din na rin na yan. Hindi diskon tao ya. Iya, dia yang diskon. Yun, ayos ko muna kaya. Tawagan na. Mapukot nga talaga ito. Gasin ko na magnaya. Pumunta na yung mali na yan. Buhay na yun. Iniyawan na. Nakatalagang mapukot. Iyagam na yan na magya. Adi ang makakitutugatog. Mapukot nga talaga na yan. Ito na yagam na yan. Ay binabuhay yung mali. Mga wawari kita. Di ba tayo walang tuwan na magya. Mete hamuna pangtulong hibubuhay. Di mabalik. Kung datuali mo ano ang imanhin ng boboleta. Ito paligam nung pehi, yan pulit namin, kinagawa ko. Manok ka ng boboleta. Amuna bukan iyuga mo di. Magnaya yung salah-salah ng buhay, tik-tik ko na iyan, masutaya. Magnaya, iya maawis ito diyan. Yan, iyuga mo ito na. Di ko na yan. Talaga ang dijang-ijang yan. Ano ko tayo, pangalit dito tugatog din na. Ano mo matindi yan hilaw? Nawadi din ng kawana. Oh. Yan na rin dahil dancing light. Diba yung mga kawanang tanang bubleta, amuna ha, dancing light at ang kinila, di na pun silaw dahan ng biskawan ng penimata na ungkap. Ya, tikilo na daya ya. Ada watau na daya nanti nama mapun na binagay. Haba-haba kolor di rumah dia. Yan na bagong pinaya ya. May teman hindi gumawa ko'y angak. Yung mga ginawa, pumintas siya. Yan na waitin may adiya na mamama ang kimbuwa. Iya, mo nanita waya naliwa. Naliwa tak waya wahanay telegram ya. Telegram ng gayam wadihi Australia. Oh. Analiw na umaya wanin wanin ten Domingo. Oh. Umaya ta kung kasar ami di. Yang maning monong amin hindi. Yan ang oha ang mabatih tu. Layat ini lamit mo. Yang enak. O ya mapota oha atu.
Beli-beli apa kau ada? Bukan bukan alibili yang penaya nom no. Oh, bagi mana kau pun mau tirat naik bukan yang mau dia. Importante numpe wada tihu. Anai ya, mana tadi yang mampu mau tu pihun na ya na. Inalun. Oh. Saya. Oh, kita ketawa to. Saya. Ayan si Bebe. Baby. Ayos ba mga pare? Yes, okay. Sige, inom lang. Aba. Wala tayong pulutan. Babes! Pulutan? Bilis. Ikaw ba, Mr. Love? Okay, mga kaibigan. Pulutan lang tayo. Enjoy yourself. Yan si Babes. Tama na. Okay, ayos na. Pulutan. Okay. Okay, darling. Yes, Sweetheart. Pulutan. Oy, paano yung ano? Anong yung second round natin? Nasaan yung second round natin? What about, darling? Second round natin. What about you, sweetheart? Ano tayo inom yan? Tuloy lang. Tayo. Masarap ah. Okay, inom pa. Saan mo yung upuan ko? Oh, darling. Dandan lang. Hey, Asin ka ba? Asin ka ba? Hindi ata kaya. Ha? Hindi ata kaya. Hindi mo ako inalalayan. Ikaw talaga akala ko pag totoo ka na lalaki, ha? Ano pa Bagay ko. Happy birthday to you. Bigay sa tol. Wala bang tayong kanta? Ano mo si Pare? Kayo. Ayos lang ba? Darling? Shot lang mga pare. Oh, shot. Mga pare, inom lang tayo. At huwag kayong mag-alala at ako ang bahala. Marami akong pera dito. Sky's the limit. Really? Oh, good. That's Cheers. my boy. Inom lang mga pare. Pare, ayos ang lugar na to ah. Walang problema pare, basta ikaw ang taya. Okay, walang problema. Cheers! Nakita na natin sila. Hello! Hello, guys! Pare, mga magagandang chicks. Pwede mo kapag-kaibigan? Pwede. Opo. Thank you. Thank you. Ang gagandang mga chicks dito ah. Swerte namin pare. Swerte din natin. Anong yayaman ng mga customer natin ngayon? Ay, talaga? Pwede bang sumayaw para naman maganahan tayong lahat dito? Pwede. O sige. sige. Sayo tayo. Ang galing mo namang sumayaw. Ay, ganun ba? Oo, tayo. Dance your cha-cha, bala chili cha-cha, dance so through your body.
sarap mo palang sumayaw ah. Oo naman, kahit ikaw. Ang sarap mo naman sayaw. Ano? Galing mo pa. Ayos ba? Oo, bagay ninyo. Bagay na bagay. Yeah. Nagaling mo eh. Kahit nalasing ka. Kahit yung dalawang kasama natin, nagaling naman nila. Kayo din naman eh. Nakita ko kanina bagay na bagay. Parehas. Pare. Sayo din kayo eh. Sayo kayo. Jackpot pare, jackpot. Chat. Inumin pa ako. Gusto na. Inumin pa. Wala no. Ayun mo eh. Well, sir. Sigurado ka hindi ka maubos na. Ubus na yung Hindi, inumin mo hindi. eh. Kaya mamaya, sayaw tayo na. Sigurado ka? Okay. Hindi mo kami papasuko dito? Hindi. Pulutan pa. Pulutan pa. Wala nang Okay, pulutan. pulutan. Sa kapulutan, pare. Yes, sir. Yung ibang klase, dalawang klase pwede ba? Pwede, ba? pwede. Kahit ilang inumin? Tulad lang sinabi ko, kahit ano. Sarap naman kasama ng mga to. Ayaw yata malasing eh. Pero ito, yung isang kasama mo parang talagang hindi na kaya. Kanina pa umiinom yan. Oo kasi ganun. Ganito lang sabi. Tingnan mo lang, baka maubusan ka ng pera. Baka maubusan ka. Wala akong pambayad mamaya eh. Ang bulsa ko ay punong-puno. Ang galing nun na ito, ano? Mas magaling ka eh. Sa tingin ko mas magaling ka. Talaga? Oo. Order pa. Gusto niyo order pa ng ano natin. Tsaka yung pulutan. Wala na rin. Pera yung kasama. Parang naubos na yata yung boses ko. Kayo na lang mag-order. Waiter! Akong taya. Ano na yung mga... Ano na yung drink pwede? Pwede. Dalawang pulutan. Sure. Sorte natin ano? Oo nga eh. Sayo naman tayo. Oo, sayo tayo. Halika na. Sayaw. Ang gagaling pala yung sumayaw ah. Oo naman, kayo rin. Pero inumin pa natin yung pa. Oo nga, ubos na eh. Waiter. Wow, ayos mo. Happy. Huwag mo sa dito ng pera eh. Oo nga. Oh, ito na yung inumin mo, oh. Oh, inumin ko. Inom ka na. Ayan. Ano, natapos na. Gising na, gising. Inog na talaga mo yun. Wala na. Sir? Sir, umaga na ho? Gising na ho. Pare. Bakit pare? Sir, ito ang chip ninyo, 25,000. 25,000 lang. No problem. Pare! Saan ang mga chicks natin dito? Wala na. Paano yan, pare? What, sir? Pwede ba iwan muna namin ito, tapos babalikan ka namin. Kasi wala lang... Aba, sir, kulang ito. 25,000, 10,000, ano lang ito eh. 2,000 lang ito eh. Dapat bayaran mo. Kung gusto mo, mahuli. Tawag ko ng pulis. Ito. Okay. Ito. Baka pwede pa yan. Ito. 20,000 yan. Mura pa nga ito eh. Ito ba? Tama na yan. Aba, sir. Sobra-sobra na Ito yan. naman. Kaya kung gusto mo ano eh, magsundo tayo. Dapat bayaran mo yan. Kaya kung gusto mo, doon ka na sa City Hall. Paano yan, pare? Order pala kayo, wala kayo palang pera. Kapang ito. Pihira pa lang mga chicks, ano? Gaganda pa naman. Sayang. Sige, tapos na tayo.
Kamusta na? Meron ba tayo ano? Marami tayong koleksyon. Surte natin sa customer natin kanina eh. Oo, Ang daming pera. Tingnan mo. Ang kinuha eh. Tsaka kinuha ko rin to sa ka-table ko. Yun, pero ano, hindi niya... Binig sa alam kanya. yung May donut ka, oy. Gusto niyo ba? Gusto niyo maghati? Oh, shit. Hindi ba sila natin yun eh? Pero mas marami sa akin kasi ako ang kumuha eh. Pampares tayo eh. Basta bigyan mo kami. Okay, okay. Para sa susunod, kayo rin ang gagawa ng taktika, ano? Okay, Oo, yun sige, sa'yo. sige. Dollar yan. May peso kasama, oh. Okay, okay na yan. Okay, ikaw. Ako naman. Kahit walang dollar, marami yan. Okay, ikaw. Sa akin ito kasi ako Let's go.